dan memotong kuku dan mengajar ngaji Quran bagi wanita yang lagi haid. Ini soalan awalan yakni ma hukmu yani asy'ar al-mutanathir fi halatil haid wa hukmu yani qalmu dhufr. بعدين سؤال الثاني حكم تعليم القرآن للحائض. إذا ينبغي للحائض أن لا تزيل شعرا ولا تقلم ظفرا حتى تطهر. نعم، إذ فعل ذلك مكروه ليس بحرام. كذلك الجنب لا يزيل شعرا ولا يقلم ظفرا إلا بعد الغسل. فإذا فعل ذلك مكروه ولا يحرم. وتعليم القرآن كما قلنا تلاوة القرآن بقصد التلاوة يحرم، لكن إذا كان يقرأ أحد عندها القرآن فإذا غلط ردت عليه بقصد الرد لا يحرم. أما تلاوتها بقصد التلاوة هذا يحرم، هذا لأن عندما تقرأ القرآن تقصد تلاوة القرآن فهذا يحرم عليها. هذا إذا كانت تتلفظ بلسانها. أما تطرح السماعة في أذنها وتجري ذلك في قلبها ذلك لا يحرم. متى يحرم؟ إذا تلفظت به وأسمعت نفسها التلاوة، حينئذ يحرم، وإلا فلا يحرم. إذا أطرحت السماعة في أذنها واستمعت لذلك وأجرت تلك التلاوة في قلبها فلا يحرم عليها ذلك ولو بقصد تلاوة القلب. الذي يحرم هو تلاوة اللسان بحيث تسمع نفسها. أما إذا حركت شفتيها دون أن تسمع نفسها فلا يحرم عليها ذلك. Untuk pertanyaan pertama, ini masalah rambut yang rontok atau potong kuku ketika sedang haid. Ini bagaimana dianjurkan bagi seorang wanita selama haid, begitu juga junub, ini untuk tidak memotong rambut, memotong kuku. Dianjurkan untuk tidak melakukan itu. Kalau melakukan hukumnya makruh saja, tidak haram. Jadi wanita haid atau junub memotong kuku atau memotong rambut ini sebaiknya jangan. Kalau melakukan hukumnya makruh, tidak sampai haram. Ini pertanyaan pertama. Kemudian untuk pertanyaan kedua, wanita haid mengajar Al-Quran ini bagaimana? Dilihat model mengajarnya. Kalau mengajarnya misalnya muridnya suruh baca, nanti kalau salah dibenarkan. Nah, ini tidak apa-apa dengan tujuan membenarkan. Jangan Anda yang baca, jangan. Jadi wanita yang sedang haid tetap bisa mengajar Al-Quran, tapi bentuk ngajarnya dibedakan. Jangan Anda yang baca, muridnya suruh baca, kalau ada yang keliru dibenarkan dengan tujuan membenarkan. Nah, ini tidak apa-apa. Adapun kalau Anda yang baca, muridnya suruh mendengarkan, Anda yang baca, ini tidak diperbolehkan, haram. Karena apa? Anda di situ berarti membaca Al-Quran dengan tujuan membaca Al-Quran, dengan tujuan mengajar Al-Quran. Tidak diperbolehkan kalau seperti itu. Jadi muridnya suruh baca, kalau ada yang salah Anda benarkan. Jangan Anda yang baca, kalau Anda yang baca hukumnya haram. Nah, membaca Al-Quran yang diharamkan bagi wanita yang haid atau junub ini kalau membaca dengan lesan sampai terdengar suara, ini haram. Kalau hanya sekedar menggerak-gerakkan mulut tanpa terdengar suara, boleh. Atau membaca dalam hati, walaupun ada tujuan membaca Al-Quran, tapi dalam hati, maka juga tidak ada masalah. Misalnya orang hafal Al-Quran, ketika haid ini kalau tidak dibaca selama haid nanti bisa lupa. Ya jangan dibaca dengan lesan, hanya menggerakkan lesan saja tanpa keluar suara, atau dibaca dalam hati, atau mendengarkan headset, misalnya pakai headset mendengarkan MP3 Al-Quran kemudian menirukan bacaan tersebut di dalam hati, atau menggerak-gerakkan mulut tanpa keluar suara. Ini tidak ada masalah, boleh. Kalau sampai keluar suara haram. Baik, kemudian pertanyaan selanjutnya, bagi orang yang haid apakah boleh membuka aplikasi Al-Quran yang ada di handphone? Hal yajuz lil haid ayaftah barnamij Al-Quran fil jawal. نعم، إذا كان فتحت ذلك في الجوال يجوز كما حمله في الشريط وحمله في الCD فذلك جائز. ممكن يعني المقصود يعني فتح يعني المصحف في الجوال، برنامج المصحف. برنامج المصحف إذا كان القرآن موجود أمامها، حروف أمامها تقرأ، فحينئذ إذا قصدت المصحف فقط
يحرم عليها. أما إذا قصدت حمل هذا أو شركت فيحل لها عند بعض العلماء. وإن قصدت يأتي فيه تفصيل حمل المصحف مع المتاع. أما إذا كان غير مفتوح فهذا كحمل حافظ القرآن وحمل الشريط الذي فيه القرآن أو السي دي الذي فيه القرآن، فلا يحرم عليها. فإن كان مفتوح أمامها فحينئذ يأتي فيه تفصيل حمل المصحف مع متاع. إن قصدت القرآن فقد حرم وإلا حل. Iya. Jadi wanita yang sedang haid membuka aplikasi Al-Quran di dalam HP. Ini bagaimana? Kalau suara tidak ada masalah. Jadi misalnya mengoperasikan HP, kemudian di situ ada bacaan Al-Quran, sekedar suara saja, tidak ada tulisan Al-Quran, tidak ada masalah. Sebagaimana memutar kaset Al-Quran, MP3 Al-Quran, nah ini tidak ada masalah. Tapi kalau yang dimaksud membuka aplikasi adalah aplikasi mushaf, ada tulisan Al-Quran di situ dibuka, ini bagaimana? Kalau dibuka Al-Qurannya, jadi aplikasinya itu dibuka sehingga tampil di layar itu tulisan Al-Quran, tulisan ayat Al-Quran. Ini bagaimana hukumnya? Hukumnya berlaku tafsil, sebagaimana membawa Al-Quran bersama barang lain. Seperti di tas misalnya ada mushaf, ada benda lain di dalam tas. Ini hukumnya tafsil. Kalau tujuannya membawa mushaf saja maka haram. Tapi kalau tujuannya membawa tasnya atau membawa barang lain yang ada dalam tas itu, maka diperbolehkan. Atau tujuan dua-duanya, ini juga diperbolehkan. Buka aplikasi mushaf yang ada dalam Quran ketika junub atau haid, berlaku hukum itu. Kalau ketika Anda buka aplikasi Al-Quran dalam HP, tampil ayat-ayat Al-Quran, kemudian Anda pegang HP itu, kalau Anda megangnya niat Anda bawa HP itu, kalau Anda bawa HP itu niat bawa Al-Quran saja, hukumnya haram. Kalau niat bawa HP, maka tidak ada masalah. Nah, ini ketika aplikasi Al-Qurannya terbuka, ada tafsil semacam itu. Kalau aplikasinya tidak dibuka, ya ada aplikasi Al-Quran dalam HP tapi tidak dibuka, nah, maka tidak apa-apa, boleh, tidak ada tafsil, hukumnya boleh secara mutlak. Sebagaimana kita menggendong orang yang hafal Al-Quran atau membawa kaset yang di dalamnya ada MP3 Al-Quran. Nah, ini tidak ada masalah kalau seperti itu. Baik, yang